So, vom Zwischenstopp zurück. Und jetzt werden wir mal schauen. Flammenwerfer. Ich liebe den Geruch von Toastbrot am Morgen. Ehrlich gesagt bekomme ich vom Napalm Kopfschmerzen. So, vielleicht sollt ma mal nicht immer in Waffen investieren, sondern eine Papiertüte. Kugelschaden plus 40, Explosivschaden plus 40. Präzision nicht gut. Okay, wie wär's denn mit einem Erste-Hilfe-Rucksack? Vielleicht den da? So, und jetzt haben wir im Moment den HEV-Anzug. Ach so, das können wir noch nicht wählen. Vielleicht probieren wir noch eine neue Knarre aus. Oder die zweite Waffen. Tod aus der Zukunft. Nehmen wir mal das. Okay, ab geht's. Und zwar wohin? Ach so, da geht's weiter. Schmutzige Straßen. Getreideverarbeitung. So, da sind wir wieder. Um Roboter zu schrotten. So, das hat geknallt. Oh, die Großen. Und was bringt das? Naja, die beste Waffe is jetzt nicht, muss man mal sagen. Die Waffe aus der Zukunft. Da war der Raketenwerfer fast besser. Huppa. So, da schreit einer. Nach uns wird verlangt. So, der Checkpoint wieder. Und es gibt wieder Angriffswelle. Au, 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 jetzt sind aber viel. Ach so, das zweite Mal können wir da nicht nochlona. Okay. Dann eben nicht. Gut, im Zweikampf sollten wir uns mit dem net anlegen. Was war das? Muni? Oh, da unten ist der Checkpoint. Ganz wichtig. So, jetzt fahrt's aa in den Blechhimmel. Oh, es schreit schon wieder nach Angriffswelle. Da war noch einer. Gut, haben wir wieder aufgeräumt. Zack. Was? Oh, der größer, ne? Jetzt müssen wir wohin? Da oben. Zum Checkpoint. Gut, das war eine ordentliche Combo. Halt, die Schrauben nehmen wir mit. So, ist denn endlich Ruhe? Gehen wir lieber in die andere Richtung, wo wir hin müssen. is nix, eh. Und es gibt wieder Waffen und so Sachen. Und das war's mit der Getreideverarbeitung. Lou, die abgesägte Schrotflinte, der Dynamitgürtel, der Hauskatzenhelm. Ach so, gut. So, wir haben der treue Amerikaner. Vielleicht nehmen wir mal was anderes. Verbesserter Keinstier. Schaden 50 bis 82. Nehmen wir vielleicht einmal den. So, wir haben 50 Liter Hut. Gesundheit 40 plus 40 %. Haben wir denn noch was Besseres? Alkohol, wo er hingehört, so nah am Hirn wie möglich. Okay. Naja, ich glaub, wir bleiben erst einmal beim Hut. Bis was Besseres da ist. Naja, schauen wir mal, ob die was taugt. Wenn wir durch die Ölfelder gingen. Okay, wo seid ihr, Hunde? Na ja, bis jetzt ganz gut. Halt. Wenn's einzeln kommen. Ich glaub, wenn jetzt mehrere kommen. Kann's eng werden. Eine Stufe aufgestiegen. Oh, jetzt kommen sie aber. Oh oh. Jetzt müssen wir aber aufpassen. Oh oh. Der hat eine Schwachstelle, und zwar hinten. Das Fass. So, das wissen wir jetzt mittlerweile. Und das haben wir jetzt überlebt, die Angriffswelle. Gott sei Dank. Muni. Der Große schon wieder. So, jetzt hammer. Da war der Checkpoint. Jetzt, hau ab da unten. So, jetzt is da noch so a Großer. Hup. Combo. Das, glaub ich, is a neie Waffen. Jetzt kommt's. Oh, aber nicht alle auf einmal. Ich hör's irgendwo. Bestimmt da unten. Okay, da unten is sauber. Und jetzt hammer wieder einen Bossfight. Der aber kein Problem mehr stellt. Jetzt verschwind. Mag der nicht kaputt gehen? Oh, jetzt aber. So, mal Bier tanken. Dass ma nicht tot sind. Nächster Checkpoint. So, und dann neie Stufen hammer. Und glaub ich, jetzt schreit's wieder nach Bossfight. Oh, oh. Und diesmal is der schon ein bissel größer. Oh, des zieht einiges ab. Und den hammer gleich. Jetzt is er Muni ausgange, aber es hat gelangt. Gut. Und damit sind die Ölfelder auch abgeschlossen. Und wir haben einiges in Kasse gebracht. Und wieder ein paar Sachen gefunden. So, jetzt werden wir uns noch ausrüsten. Und danach einmal speichern. So, dann mal Lou, die abgesägte Schrotflinte. Aber sagen, die sind unentdeckt. Okay. Vielleicht nehmen wir gerissene Waffen, also die zweite. Und zwar nehmen wir da Mein kleines Schweinchen. So, dein kleines Schweinchen macht Toast aus bösen Toastern, so wie ich schlechte Gedichte schreibe. Da haben wir den verbesserten Granatwerfer. Mein erster Gnom-Raketen. Was, meine ersten Gnom-Raketen? Okay. Nehmen wir vielleicht einmal den so. Da haben wir Hallöchen Wiesel-Rucksack. Deine Mami hat dir eine Lizenz zum Töten mit abgeschnittenen Krusten eingepackt. Okay. Allerdings kostet er 5110. Kugelschaden plus 50 und der hat Okay. Nehmen wir mal das. So, den Rest sparen wir uns. Den brauchen wir sowieso noch, wenn die deiern Sachen kommen. So, und jetzt machen wir mal eine kleine Pause, weil wir genug Stoff haben für Folgen.